Ihi akka tessuli temlilit i d-yellan tameddit-akini di ltara annexe n Wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini rrif n Tizi Uzzu, tessuli temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked ilemẓiyen inaddalen n Lebyar, yiwen ukartyi ɛlayen n temdint n Lezzayer Tamaneɣt, s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ayen d-yerran lwelha d akken d tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Lebyar i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 8 deg yimir alammi d dqiqa tis 86 bac ikcem-d Berkan, yewwi-d iswi i s temɛadal la JSK. D ayen yessewhamen mbeɛd agi neɣ le stage i texdem terbaɛt la JSK di Ṭṭurk ɣef teɣzi qrib neɣ kter n 15 n yum, tuɣal-d nenwa quand même ad texdem un très bon résultat contre la JS Lebyar, yernu d tarbaɛt n la Ligue 2, mais malheureusement, yella-d ass-akini le résultat-akini, bien sûr, ur yessefraḥ ara, axaṭer championnat yetteddu-d, xas akkenni d aheggi, mais quand même, c'est des indices belli yella kra, d acu, ncallah kan ad s-id-afen lḥel i temsalt-akini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, d akken asleɣmay Ben Cixa ibeddel kra imyuraren deg umkan ar wayeḍ, ibeddel-iten diɣenni pendant le match, i lweqt ideg nenwa tura dayen, il faut une équipe type. Mazal ur d-tuli ara l'équipe type, acḥal iseggasen ayakini nhedder, neqqar ɣef l'équipe type. Wid ikecmen, justement, atni d wid yuraren, Merbaḥ, wid ikecmen i lmezwir d Merbaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Muqeddem, Buṭ, Ṣar, Cekkal, Buɛalya, Leḥmari, Boualia akked Watara. Ka tettwalim, beddlen cwiya yismawen i tama ar wayeḍ, xuṣṣen kra n yimyuraren, bien sûr, comme Madani, ulac-it, ad yili d netta i yestabilisen un peu kra, netta i yestabilisen kra le milieu. Malheureusement, ulac-it, yedda d terbaɛt tamanaɣt ɣer Monrovia, anda ara turar terbaɛt tamanaɣt, nettat akked Liberia. Deg wass wis sin n les qualifications ɣer la CAN 2025, donc ulac-it netta. Donc, voilà, ad d-fkeɣ kan les détails dakini, plus diɣenni wid ikecmen deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, ha-ten-i wid i d-ikecmen. Ikcem-d Mɛemmri deg umkan n Ben Zayed, Dris deg umkan n Buṭ, Ɛeǧǧuṭ deg umkan n Boualia, Berkan deg umkan n Watara, Reǧǧam deg umkan n Cekkal. Ur ẓriɣ ara ma yella c'est dans l'ordre i t-id-xedmen la communication n la JSK, meɛna icba-yaɣ-id Rebbi akkenni. Diɣen yeffeɣ Merbaḥ di dqiqa tis 61, ikcem-d Ḥadid. Sin ɣer-s ikcem-d Ɛemric deg umkan n Neccaṭ, Ben Dawed deg umkan n Buɛalya, Nezla akk deg umkan n Laḥmiri akked Maɛṭella deg umkan n Ṣṣar. Akka d-tettwalim, i taggara diɣenni, di dqiqa tis 85, ikcem-d Malki deg umkan n Reǧǧam. Voilà donc l'équipe i yuraren akkit ass-akini. Iḥudd Rebbi, Berkan yewwi-d iswi, isi texdem match nul, temɛadal la JS El Biar. JS El Biar, normalement, c'est pas un foudre de guerre, akken qqaren, amer texṣer, ce serait vraiment grave, xas, yeɛni, c'est une partie de football, mais quand même, il y a aṭas l'investissement i d-yeḍran. Ad smektiɣ kan belli tarbaɛt n la JSK trekruti-d azal n 12 yimyuraren s win i d-tewwi ass-akini dɣa, amyurar i d-tewwi di di le Mali, i d-yekkan ass, i d-recruté ass-akini, d wakini dɣa, akka d-tettwalim dakini, s wakini 12 yemyuraren i d-tewwi la JSK. Donc, quand même, il y a un investissement, tarbaɛt texdem ma drus, ma drus tlata les stages, yiwen i Tizi Uzzu, wayeḍ i Ɛin Benyan, wayeḍ di Ṭṭurk, tura ttkemmilen ttɛeggin i wayen i d-itteddun, bien sûr, ɣer zdat di tilɣuɣa. Donc, voilà, ad ken-id-xebbreɣ kan le résultat, anwi i d-yekkan akkit, timlilit, donc tella-d di 4 d asawen. Di le terrain annexe, normalement, Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur nwala ara ma yeffeɣ-d kan direct, ur nwala ara en direct, wama tigi ansi ad nbranci ɣur-s. Voilà, donc ad nerju tura, balak la JSK, la communication n la JSK, ad d-communiquer ɣef waya. Ayen d-yerran lwelha, la communication n la JSK, ad sen-nini bravo, bdan ttaken-d kra isallen icudden ar le match, texṣer, wwin-as-id le but i la JSK, nnan-t-id belli wwin-d le but, xas ur d-wwin ara isem ujewwar-nni n Lebyar i d-yewwin le but, mais quand même signalin-d belli wwin-d iswi di dqiqa tis 8. Aṭas n wid i yenwan d win yestkelfen s temsalt-akini i iɣelṭen. Nwan d la JSK i d-yewwin le but, winna i d-yanunsin akkenni yeɣleḍ, yexdem-d d Lebyar i d-yewwin le but di le message-nni i d-yeffɣen ɣer le public, taggara, finalement, d Lebyar i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric amezwaru, ula d aḥric wis sin qrib ad ifak, d wamek Berkan yewwi-d iswi umɛadal, armi d dqiqa tis 86 d wamek i d-égaliser. Donc, c'est un peu, iban belli ṣḥab Lebyar uraren mliḥ, surtout de la JSK, bien sûr, c'est normal. Donc, voilà, c'est normal, chaque équipe ara d-iruḥen ar daki, ad tebɣu ad telɛeb mliḥ. Nekni dakini ad yili, imi d-qqlen reyḥen, mazal-iten ur d-ukin ara mliḥ les joueurs n la JSK bac ad kemmlen sur la lancée. C'est pour ça les repos-nni prolongés cwiya, diri-ten i trebbuyaɛ. Voilà, balak la prochaine fois ur ten-ttaǧǧan ara ad ruḥen ad reyḥen akkagi. D'ailleurs, à partir uzekka, icebba-d Rebbi ad sen-weqɛen ddḥis di les entraînements, axaṭer tura tetteddu-d tilɣuɣa, mazal-aɣ acḥal i d-mazal, on est le 9, mazal 10 yyam. 10 yyam, tura ma tesɛa zzher JSK, balak le match n Lmuludya il sera reporté. Mais quand même, yewweḍ-d lweqt, ilaq ad ḥerken. Le départ, le début du championnat, iseggasen iɛeddan daymen catastrophique i la JSK, neḍmeɛ aseggas-agi ur d-yettili ara akkenni. Ma terrati le départ, le début du championnat, ad yeṣɛeb ad as-tiniḍ ad iliɣ i podium neɣ ad uqmeɣ. Mkul seggas, waḥed n 3 snin ayakini, daymen début catastrophique n la JSK, d ayen i yettinfluyin ɣef la suite du championnat. Xas mbeɛd tturaren mliḥ, rebbḥen, ttuqamen, mais ticki ara bdun avec un match nul daki Tizi Uzzu neɣ s lexsara akya, terwi, terwi, terwi. Donc, ilaq ara, aseggas-akini, ilaq ad bdun avec des victoires. Sɛan deux matchs à domicile contre le Mouloudia n Lezzayer, contre l'Olympique Beqbu. Olympique Beqbu, bien sûr, nḥemmel-iten, meɛna dakini ulac. Dihin ad Beqbu, ma ssawḍen ad rebḥen, pourquoi pas. Dɣa, imi d-nenna ɣef Uqbu, surfet-iyi kan, ixṣer-iyi unnat dakini. Imi d-nenna ɣef Uqbu, ass-agi tanonsi-d terbaɛt n Uqbu belli yerna-d un sponsor ara tt-iɛiwnen, d ayen yessefraḥen, bien sûr, wakin Sonelgaz, ɛla ḥsab akken i t-id-anonsi di la page-ines, tenna-d belli Tarbaɛt n Uqbu, elle bénéficie d'un nouveau sponsor, hata le message i d-fkan. Donc, xedmen un accord de sponsoring Sonelgaz, l'une des principales entreprises énergétiques de l'Algérie. Voilà, d lɛali, d lɛali, ad ɛiwnen tarbaɛt n Uqbu, nettat imahat ad tuqem, ad taẓ mliḥ ar zdat. Xas akkenni, malheureusement, ula d nettat, di le stage i texdem di Tabarka di Tunes, c'est pas fameux, fameux, hein. Le dernier match contre CRB, texṣer-it 4 yiswiyen ɣer 1. U texṣer contre l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, texṣer contre l'USM Mostɣanem 1 yiswi ɣer ulac. Terbeḥ contre l'US Biskra, 3 yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ contre l'USM Xancla, 1 yiswi ɣer ulac. Bien sûr, ifuk le stage, kecmen-d ar Lezzayer, dayen. Voilà, c'est bonne chance i terbaɛt n Uqbu. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ass-agi, akka tura. Balak ad waliɣ ma ffɣent-d des déclarations, neɣ kac ḥaǧa, sya ar 9 n yiḍ. Ma ulac, ad nfak kan s wayen i wen-id-wwiɣ dagini. Il y a pas grand-chose à dire, hein. Le résultat, il parle de lui-même. C'est un match nul. JSK 1, JS El Biar 1. Amek i s-qqaren, le but yewwi-t-id pour la JSK Berkan di dqiqa tis 86. Le but n la JS El Biar wwin-t-id di dqiqa tis 8. Ttuɣ ur d-nniɣ ara la communication n la JSK diɣenni. Kul mi ara ɛeddin 15 dqayeq, qqaren-d belli ɛeddan 15 dqayeq di la rencontre, c'est bien de marquer au lieu ad ǧǧen kan akkenni, ma tfuk la mi-temps, ilaq de temps à autre ad d-fken akka, ayen-as, un élément d'information ɣef wayen iḍerrun dinna deg unnar, zemren ad ṭṭfen une photo, ad tt-id-commentin, mačči kan dɣa d le match kan, puisque il n'y a pas de direct, au moins, ttaken akka de petites informations deg umkan, le public ur iḥedder ara, apparemment, c'est comme un huis clos, donc au moins ad d-xebbren, xaṭer ilaq ad ẓren imḍebbren n tura d wid n zik, ẓran belli le public n la JSK iḥemmel la transparence, iḥemmel ad iẓer, iḥemmel ad isel d acu iḍerrun d la JSK. Ma teffreḍ fell-as, ma teffreḍ fell-as, ma teffreḍ fell-as, ur d-ttakeḍ ara, ur d-tuqameḍ ara isallen, dinna ara k-id-gren gar wallen-nsen, u ad bdun ad k-ttkritikин, ad d-qqaren, ad ten-ikcem ccek, et cetera. Donc, il vaut mieux communiquer directement, hedṛut-d, ilaq ad d-heddren, ilaq ad d-qqaren, ad d-ttaken des réactions, ama d les joueurs, ama d imḍebbren, u ilaq ad tteffren ɣef les fans, ilaq ad d-qqaren d acu i yellan, d acu i, amek i ɛeddant tlufa. Il faut expliquer diɣenni acuɣef akka c'est un match nul ass-akini, d acu yeḍran, acuɣef lweqt ideg neḍmeɛ imahat tarbaɛt n la Ligue 2, am akken i mačči s uḥeqqer i tt-neḥqer, akken Sliman Ɛazem d gma-s kan, mačči s uḥeqqer i tt-neḥqer, mais quand même neḍmeɛ imahat ad terbeḥ mliḥ la JSK, ad terbeḥ le match avec un large score, mais malheureusement c'est un match nul. Ayɣer akkagi? Ilaq ad ɣ-t-id-sfehmen. D akken ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.